Kua pānui mai Te Wānanga o Aotearoa i ētahi o ana whakaritenga hou, ko tētahi ko te whakawhāiti i ōna rohe e whitu kia toru noa iho. Engari he aha koia te hua o te pērā? Kei a Pere Wihongi ngā whakamahuki. He panonitanga hou kua tau ki runga i te rōpū whakahaere Māori nui rawa o te motu. Nō tēnei ata tonu whakaputa ai ngā whakaritenga mō te rautaki hou a Te Raumairanga Tuarua nō Te Wānanga o Aotearoa. Ki te whakangāwari tō mātou mahi. E whitu ngā rohe. Hoi anō rā, i te wā nei, e toru ngā takiwā. Ko aua panonitanga o ngā rohe e whitu ka whakawhāiti ki ngā takiwā e toru. Ko Te Tai Tokerau me Tāmaki te ihu, ko Waikato, Whirikōkā me Waiariki te waenga, ka mutu ko Te Papa-i-ōea me Te Tai Tonga te kei. Te ihu, te waenga, te kei, ā, koira te whakaaro e pā ana te, te waka o Te Wānanga o Aotearoa, ā, ka nui te tautoko ki tērā whakaaro. Heoi ki te koke whakamua te waka nei, he aha te pānga ki ōna kaimahi? Te whakawhitiwhiti kōrero ki ngā rangatira me ngā kaimahi o tēnā takiwā, o tēnā takiwā. Kāore ngā ngā tūranga mahi kua ngaro, hoi anō ka haere tonu tātou katoa. Ēnei panonitanga katoa e whakapaetia ana ka tata ki te miriona tāra te utu. Heoi anō tā Mather, he utu ka whakaputa i ngā tino hua e manako nui ana. Te aro, te arotahi o tēnei mahi ki te whakakaha te kounga o te mahi o ngā, ngā kaimahi katoa o Te Wānanga o Aotearoa ki te whakatakoto ngā hōtaka ki ngā tauira. E whakapaehia ana ka pūmau tonu ngā whakaritenga me ōna āhuatanga katoa hei te Pēpuere o tērā tau. Pere Wihongi, Te Karere.